sifat keagungan. Ketiga, keempat, sifat kesempurnaan. Allah yang maha sempurna, tempat pergantungan hati kita. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, inilah empat yang asas ya. Kemudian sesudah ada empat yang asas ini, hendaklah kita ikuti kita ketika solat itu menghadap zat Allah, menghadap zat Allah. Yakun lahu kufuwan ahad. Tak ada sesuatu yang, tak ada satu pun yang serupa dengan Allah. Ini kalau kita nak sebut yang kelima pun boleh. Kita rasa berdepan menghadap Allah, sebagaimana yang kita baca dalam surah, dalam apa doa kita, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Sesungguhnya aku hadapkan diri zahir batin aku kepada Allah, pencipta langit dan bumi. Ini ya. Kemudian sesudah itu tuan-tuan, kalau kita nak sebut yang keenamnya, hendaklah kita ingat Allah itu beserta kita. Allah itu beserta kita. Apa dalilnya? Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu beserta kamu di mana-mana pun kamu berada. Tapi hendaklah kita jaga maha sucinya Allah. Allah beserta kita dalam keadaan maha sucinya. Tidak boleh dirupa-rupakan. Tidak boleh kita kata dalam badan kita, dalam diri kita, di luar diri kita, kiri atau kanan, depan atau belakang, atau atas atau bawah, kita tak boleh. Cuma kita iktikadkan Allah serta kita dalam keadaan maha sucinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ayat ini memang menjadi masalah besar dalam akidah. Pada awal abad 10 Hijrah, semua ulama di Mesir, terutamanya ulama yang mengajar Al-Azhar Mesti, mereka adakan satu diskusi, satu perbincangan, satu mudzakarah khas. Macam mana nak faham macam mana kepahaman yang sebenar. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah itu beserta kamu di mana pun kamu berada. Maknanya tuan-tuan, ulama sendiri pun pening. Macam mana Allah serta kita ni? Jadi mereka pakat-pakat berbincang. Bincang-bincang pun satu malam tak selesai juga. Tapi sekurang-kurangnya ada dua kumpulan ulama. Kumpulan A mengiktikadkan atau berpandangan yang beserta dengan kita hanyalah sifat-sifat Allah, tidak zatnya. Saya ulangi lagi sekali lagi, yang beserta dengan kita hanyalah sifat-sifat Allah, tidak zatnya. Seperti ilmu Allah, qudrat iradah Allah serta kita, zatnya tidak. Kumpulan B, kumpulan yang kedua, berpendapat yang beserta dengan kita kedua-dua sifat dan zatnya. Karena
dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, as-sifatu ainul zat. Sifat itulah zat Allah. Yang melihat itu zat Allah, yang mengetahui itu zatnya, yang berkuasa itu zatnya, dan seterusnya. Jadi apabila ada dua pandangan ini, mana tak selesai lah. Kita boleh pegang kedua-dua, tapi yang lebih tepat ialah pandangan yang kedua, yang berserta dengan kita ini zat dan sifatnya sekali. Cuma kita tak boleh nak lupakan, bayangkan. Seperti Allah dalam tubuh kita, tak boleh. Di luar daripada kita pun tak boleh. Di kanan, di kiri, di atas, bawah, tak boleh. Habis macam mana sertanya zat dan sifat Allah dengan kita? Tak diketahui. Kita mesti yakin Allah serta kita, cukup. Tak boleh dirupakan. Kalau kita rupakan Allah dalam diri kita, ini sudah jadi zindik, syirik, terkeluar Islam. Orang-orang yang percaya Allah ada dalam dirinya, Allah ada dalam sesuatu, ini kepercayaan mereka ini diistilahkan pantheism, ataupun dalam bahasa Arabnya kepercayaan hululiyah. Allah itu mesra dan bersatu pada makhluk. Ini sudah disepakati oleh ulama Ahlussunnah wal Jamaah. Pahaman hululiyah ini adalah pahaman zindik, terkeluar daripada akidah Islam. Jadi macam mana kita nak jaga maha sucinya Allah beserta kita? Kita iktikadkan tak dapat diketahui, Allah saja yang tahu. Tuan-tuan dan puan sekalian, sebab itulah kita kena selalu pahami, tanya pada orang-orang yang mengetahui. Tuan-tuan dan puan sekalian, tentu tuan-tuan dan puan-puan masih ingat sejarah Rasulullah bersama Abu Bakar. Ketika Rasulullah bersama Abu Bakar dalam gua Sur, di atas Jabal Sur, ketika dikejar oleh orang Quraisy, Abu Bakar takut, mungkin menggetar. Lalu Nabi ingatkan Abu Bakar, Bismillahirrahmanirrahim, la tahzan innallaha ma'ana. Ini ayat Quran. La tahzan innallaha ma'ana. Wahai Abu Bakar, kau jangan takut, jangan bimbang, jangan duka cita. Sesungguhnya Allah beserta kita. Maknanya Rasulullah itu sentiasa merasa Allah beserta dengan diri dia, tapi dalam keadaan maha sucinya. Jadi ini yang tuan-tuan yang keenamnya. Saya ulang lagi sekali. Yang pertama, ingat namanya. Yang kedua, ingat wujudnya. Yang ketiga, ingat keagungannya. Yang kita sebut la ilaha illa, ilah itu artinya Allah sebagai Tuhan yang maha agung, yang maha besar, yang maha hebat, yang berhak dia saja disembah. Kemudian ingatkan sifat kesempurnaannya, karena Allah itu sebagai Rabbun. Rabbun itu maknanya Allah sebagai Tuhan yang maha sempurna, tempat pergantungan hati kita. Bila hati kita bergantung pada Allah yang maha sempurna, maka hati kita jadi tenang, hilang kesusahan. Kemudian yang kelimanya, hendaklah kita ingat apa tadi, kita ini menghadap Allah, sebagaimana yang kita baca dalam doa ibtidah,
Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Kita rasa-rasakan menghadap Allah. Zat Allah yang tak boleh dirupa. Ya. Tak boleh nak dibanding. Lam yakun lahu kufuwan ahad. Laisa kamitslihi syai'un. Kemudian yang keenamnya, hendaklah kita ingatkan, rasa-rasakan Allah beserta kita ketika kita solat itu. Tapi tak boleh nak dirupa. Di luar kita pun bukan, di dalam pun bukan, kiri kanan atas bawah pun bukan. Karena Allah, zat Allah tidak mengambil tempat, tidak ada arah. Allah sajalah yang tahu. Ini 6. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bila sudah ada 6 ini yang asas dalam sembahyang, insya-Allah asas yang penting untuk ingat Allah dalam sembahyang sudah ada. Ya. Dan inilah asas khusyuk hati di dalam solat. Khusyuk hati di dalam solat inilah ingat 6 perkara. Pertama wujudnya, pertama namanya, kedua wujudnya, ketiga keagungannya, keempat kesempurnaan sifat-sifatnya, kelima merasa menghadap zat Allah yang laisa kamitslihi syai'un lam yakun lahu kufuwan ahad, dan keenamnya kita merasa Allah beserta kita. Macam mana tidak beserta, tuan-tuan? Ya. Kita ada daya kekuatan. Daya kekuatan kita ni, ya, kita sebenarnya tak ada. Bila kita tengok orang mati, tak ada daya, tak ada kekuatan. Daya kekuatan kita ni Allah punya. Tapi bukanlah Allah dalam diri kita. Ya. Kita melihat dengan mata, kita mendengar dengan telinga. Penglihatan kita, pendengaran kita ni semuanya adalah penglihatan, pendengaran Allah. Maknanya kesan. Kesan kodrat iradah Allah, kesan sama dan basar Allah. Kita bercakap kesan daripada kalam Allah. Ya. Jadi bukan di dalam. Bukan di dalam kita. Bila kita melihat dengan Allah, dengan basar Allah, bukanlah berarti Allah ada dalam mata kita, tidak. Kesan saja. Jadi kesan tidak serupa dengan yang memberi kesan. Inilah penyelesaian yang diterangkan oleh ulama tauhid. Kesan. Ya, kesan. Kan kita diajar, ya. Wujud Allah itu wajibal wujud. Wujud makhluk itu mungkinal wujud. Wujud makhluk itu seperti bayang-bayang. Kan kesan. Kesan daripada wujud Allah, wujud kita. Kesan daripada sama Allah, pendengaran kita. Kesan daripada basar Allah, penglihatan kita. Kesan daripada kodrat iradah Allah, daya kekuatan kita, kehendak kita. Kesan daripada ilmu Allah, ilmu kita. Kesan dengan yang beri kesan tak sama. Ya. Kan diterangkan bayang-bayang. Bayang-bayang pokok tak sama dengan pokok. Ya. Bayang-bayang itu kesan daripada pokok tadi yang disuluh oleh cahaya matahari. Jadi kita boleh iktikadkan, ya, semuanya itu kesan dan bukan Allah di dalam diri kita. Tetapi kalau tuan-tuan belajar ilmu hakikat insan yang sesat, memanglah Allah itu ada dalam diri kita. Ya. Semuanya Allah, itu tidak boleh dipakai. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apabila sudah ada 6 perkara tadi, pertama ingat namanya, kedua ingat wujudnya, ketiga ingat sifat keagungannya yang kita sebut Allahu Akbar, keempat
ingat sifat kesempurnaannya. Yang kelima, kita merasa berdepan dengan zat Allah yang laisa kamitslihi syai'un. Dan yang keenamnya, kita rasa berserta, kita rasa Allah berserta dengan diri kita. Maka itu berarti ya, kita dalam solat itu sudah ya, kita keluar daripada alam nyata ini ke alam gaib. Ke alam gaib. Kata Ibnu Athaillah, as-salatu istibtatu, as-salatu istibtatun li babil ghuyub. Solat itu adalah pengembaraan roh ke alam gaib. Jadi apabila kita ingat 6 perkara ini, insya-Allah ketika kita solat itu seolah-olah roh kita itu mengembara ke alam gaib. Alam gaib yang mana? Apa yang kita lihat ini alam nyata. Dalamnya itu alam gaib, alam malakut. Ya. Kan kita selalu baca Suratul Mulki. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihi mulku. Biyadihi mulku. Di dalam kekuasaan Allah itu seluruh alam nyata ini. Akhir surah Yasin, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi biyadihi malakutu. Malakut. Luarnya ini alam mulki, dalamnya alam gaib atau alam malakut. Jadi apabila kita ada 6 perkara tadi, ingat 6 perkara tadi tuan-tuan, seolah-olah bila kita semayang, roh kita ni keluar daripada alam nyata ini, mengembara ke alam malakut. Habis kalau tak ada, itulah yang kita rasa solat di masjid ini. Dan selalunya bila solat kita balik ke rumah, ya, pergi pasar, ya, mana pikiran kita menerawang ke mana-mana. Tapi kalau kita ingat 6 ni tuan-tuan, insya-Allah pikiran kita, ya, hati kita, roh kita itu insya-Allah mengembara di alam malakut. Walaupun kita di masjid ini, roh kita seolah-olah ya, mengembara ke seluruh alam malakut yang batas-batasnya kita tak tahu. Alam malakut ni. Tuan-tuan dan puan sekalian, selain daripada itu, untuk meningkatkan lagi ingatan kita kepada Allah dalam solat, maka setengah orang sufi kata dalam solat itu bila dah ada 6 perkara ini, hendaklah kita munajat kepada Allah. Kata Ibnu Athaillah, as-salatu mahalul munajat. Solat itulah masa dan tempat seseorang munajat kepada Allah. Apa makna munajat? Munajat itu ialah lintasan-lintasan doa yang kita gunakan, lintasan-lintasan hati atau kalam qalbi, kata-kata hati, bukan kata-kata lidah. Kalam al-qalbi, kata-kata doa dalam hati kita. Kenapa? Karena ketika kita solat itu, kita dah tahu tadi ya, Allah beserta dengan kita. Tentunya Allah itu sangat hampir. Fa inni qarib. Bismillahirrahmanirrahim.
فإذا سألني عبادي عني فإني قريب. Ya Muhammad, kalaulah ada hamba-hambaku bertanya tentang diriku, katakanlah ya Muhammad, sesungguhnya aku ini sangat hampir. Jadi kalaulah dalam solat tadi kita dah ingat 6 perkara tadi, tentulah kita merasa ya benar-benar Allah beserta kita, Allah itu sangat hampir. Kita hendaklah ambil peluang untuk mendapatkan khusyuk kita dengan cara apa? Munajat. Apa makna munajat? Lintasan-lintasan doa-doa yang berlaku pada kalam qalbi, kata-kata hati kita. Kita mohon dengan hati kita. Ya. Karena Allah itu maha hampir, yang tak boleh dirupa. Allah itu maha mengetahui. Lintaskanlah apa saja. Apa saja yang kita perlukan, kita lintas. Jadi munajat ini tuan-tuan, doa yang paling baik, ya. Doa yang paling baik. Karena apa? Orang yang melakukan munajat itu dia merasa Allah sangat hampir, Allah beserta, dan Allah maha mengetahui apa hajat dia, apa lintasan hati dia. Dan semasa itu juga dia rasa Allah sudah kabulkan munajatnya. Jadi dengan munajat ini tuan-tuan, maka bertambahlah ingatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Selain daripada munajat tuan-tuan, kandungan munajat ini antara lain yang baiknya ialah kita minta keampunan Allah. Minta Allah ampunkan semua dosa-dosa kita. Inilah munajat yang paling baik. Karena itu bila kita betul-betul munajat kepada Allah supaya Allah bersihkan dosa-dosa kita zahir dan batin, maka karena itulah ya, solat itu dianggap oleh setengah ulama tasawuf as-salatu mutahharatun lil qulub min adnasidz dzunub. Salat itu adalah amalan yang membersihkan hati daripada kekotoran dosa. Karena ketika kita solat, kita munajat kepada Allah, antara munajat yang kita utamakan ialah kita minta keampunan daripada Allah. Lintaskan saja. Ya. Jadi kata-kata hati kita tu, ya Allah ampunkan dah. Kita ingat, ya Allah aku ni banyak dosa. Ya. Besar yang kecil kau ampunkan. Lintaskan saja. Ya. Allah maha mengetahui ya, munajat kita. Jadi karena apa? Semasa solat itulah kita dianggap ya berada dalam keadaan hampir dengan Allah, ya. Hampir kepada Allah dan memandang Allah dengan pandangan hati, musyahadah terhadap Allah, maka ketika itulah ya doa kita mudah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan sekalian, apatah lagi bila kita solat berjamaah. Solat berjamaah ni tuan-tuan ada kelebihannya yang tidak ada pada solat sorang-sorang. Rasulullah bersabda, wa alaikum bil jama'ati fa inna yadallah ma'al jama'ah faman sadza binnar. Wajib di atas kamu berjamaah ya. Karena pertolongan Allah, rahmat Allah, nikmat Allah mudah didapati dengan berjamaah.
Jadi bila kita solat, kita berjemaah, kita munajat, minta keampunan pada Allah. Memanglah lebih mudah, lebih mudah untuk mendapat keampunan daripada Allah, sehingga betul-betul menerusi solat itu betul-betul bersih dosa hati kita. Bila bersih dosa batin kita, dosa zahir pun bersih. As-salatu mutahharatun lil qulub min adnasid dhunub. Solat itu membersihkan hati daripada kekotoran dosa dengan cara munajat. Jadi kita dengar bang bentar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, sekiranya kita boleh menghayati 6 perkara ingat Allah dalam solat tadi, insya-Allah ya, solat kita itu benar-benar memberi faedah zahir dan batin kita. Akan antara lain juga akan menerangkan berbagai cahaya di dalam rohani dan jasmani kita. Antaranya cahaya ilmu, cahaya iman, cahaya amal, cahaya keyakinan. Berbagai cahaya. Sama ada kita sedar tak sedar, memang itulah yang kita akan terima daripada Allah sekiranya kita solat benar-benar mengingati Allah. Sebab itu Ibnu Athilah dia kata hasil solat itu dia kata wa tasruqu fiha syawarikul anwar. Di dalam solat itu, solat yang khusyuk itu, maka berbagai cahaya di dalam rohani dan jasmani akan menjadi bertambah dan terus bertambah terang dari satu masa ke satu masa, makin hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya fikir cukuplah untuk malam ni. Kalau tuan-tuan tak boleh buat 6 perkara tadi, satu jadilah ingat namanya. Memanglah dulu kita diajar oleh ustaz-ustaz kita macam saya, ketika umur remaja sekolah agama, kita tanya, ustaz macam mana nak khusyuk semayang? Ketika semayang, kamu jangan toleh kanan kiri, tumpukan pandangan pada tempat sujud. Ingat-ingatkan makna bacaan, makna doa. Okeylah, itu pada masa tu tuan-tuan ni. Jadi takkanlah kita nak begitu saja sampai bila-bila. Ada cara yang baik, kita buatlah. Seperti yang saya telah ajarkan tadi. Jadi setakat ini saja. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.